Ni 40. Ngimna nei nuntakna. Mihing lungsim sungah geelna tampi om a, ahi zongin a tangtung pen Topa ngimna hi. Paunak lian 19:21. Bang hang hiam cihleh David in ama khang hun sungin Pasian ngimna bangin na sem hi. Sawltak lian 13:36. Ngimna nei-a nuntak bek mah nuntak taktak theih nading lampi hi. Thudang na dangte khempeuh pen a om pong ciang bek, just existing mah ahi hi. Mihing a tamzawte pen nuntakna sunga thuguipi thumte tawh kilai kinuai den uh hi. Khatna ah hihna dinmun, identity hi. Kei kua ka hi hiam? Nihna ah thupitna, importance hi. Kei ka kul hiam? Thumna ah butna, impact hi. Nuntakna sungah kei mun bang ahi hiam? Hih thudotnate a dawnna pen na ngah dinga Pasian hong gelsak ama ngimna ngate sungah kimu thei hi. Inndei tungnung upper room sungah Jesu in a nungzuite tawh a nasepna mahial ni hun a zatkhop laitakin etteh lim dingin nungzuite khe silsak a, tua ciangin tu-in hih thute theita na hih manun mite tungah hih bangin na sep uhleh thupha na ngah ding uh hi, ci hi. Na sep dinga Pasian hong deihsak thu na theih khitteh tua nasep na sep takpi ciangin thupha hong tung hi. Tu-in i ni 40 kha khualzinna a mong dong i tungta a, na nuntakna adinga Pasian hong deihsak ama ngimna zong theita na hih manin tuate na sep leh thupha na ngah ding hi. Tua i cih ciangin thudang na dangte sem nawn lo ding cihna zong hi thei hi. Na khan sungin na sep theih ding na hoih tampi om kha thei dinga, ahi zongin Pasian ngimnate pen na sep hamtang ding thupha mawh ngate hi. A dahhuai khatah a thupi pen thute pan kilampialin tuate kimangngilh pahpah thei hi. A kitangsampi pen thute pan kitalkhia in damdamin a nawl kitung thei hi. Tua bang ahih loh nadingin na nuntakna adingin ngimna thupulakna khat bawlin tua mah manmanin na etkik kik ding kisam hi. Nuntak ngimna thu pulakna i cih bang hiam? Khatna, nang ading Pasian ngimnate a tomin hong lak hi. Na nuntakna ading Pasian hong gelsak ngimna ngate sem dinga na ki-apna nangma kam mah tawh na kipsak hi. Ngimna thupulakna pen lungtup teng gualhsukna hi lo hi. Lungtup kungpite tomno kal sung bek kimang a, ngimnate ahih leh tawntung kimang hi. Lai Siangtho in ama geelnate a tawntungin kip hi. Ama ngimnate kip paisuak hi ci hi. Nihna, na nuntakna koi lam manawh cih hong theisak hi. Na ngimnate laidal tungah gelhkhiatna in na nuntakna na lampi a tuam vilvelin hong ngaihsunsak ding hi. Lai Siangtho in koi lam manawh cih kithei in, tua hileh leitang taksa tungah na omsuak ding hi ci hi. Nuntak ngimna thupulakna in na hun, na sum, na nuntakna cihte bangci zat ding cih hong genkhia bek hi loin na sep loh dingte zong hong theisak hi. Paunak laibu sungah mi lungpil in pilvang gamtat ding ngim a, mi lungmawl in mun tampi manawhin kipan hi ci-in kigelh hi. Thumna, nang ading lawhcinna a cih a khiatna hong gualhsak hi. Tua in leitung mite thupitsak dan hi loin nang mahmah in thupi ci-a na up thu hong gen hi. Na thupitsak thute hong kitelsak hi. Paul in a kul taktak thute mah na theihtel ding uh ka deih hi ci hi. Lina, nang mapanna mun hong kitelsak hi. Khan khat sung dinmun state tuamtuam ah mapanna mun roles tuamtuam na nei ding a, ahi zongin na ngimnate ahih leh kikhel ngei lo ding hi. Tuate pen na mapanna mun tuamtuamte sangin thupizaw hi. Ngana, na melpuakzia hong lakkhia hi. Tua in Pasian na a sem dingin Pasian mahmah in nang a tuam vilvelin hong bawlzia thute kilangsak hi. Na nuntakna ngimna thupulakna gelhkhiat nadingin Hun a tuamin la in, khatvei tut tawh zawh sawm pah kei inla, khatvei gelhkhiatna tawh a cingtak pah dingin lamen kei in. Na ngaihsut khak masaksak gelhkhia pahpah in. Ngaihsutna a thak khat phuat, create ding sangin a omsa khat puahphat, edit pen baih zaw den hi. Na thupulakna gelhkhiat ding na kithawina ah na ngaihsut kak ding thudotna nam nga om hi. Nuntakna sunga thudotna lianpen ngate. Khatna, ka nuntakna ah a phungpi ding bang ahi hiam? Hih pen biakpiakna, worship vai thudotna hi. Kua adingin nungta ding na hi hiam? Na nuntakna sungah bangteng na lamto ding hiam? Na nuntak zonna nasep, na innkuan kimawlna khat ahih kei leh, ukna, sum, gualnopna ahih kei leh, vaidang tuamtuam tampi cihte phungpi-in na koih thei ding hi. Hihte pen a vekpi-in a hoih mah hi a, ahi zongin na nuntakna a phungpi ding hi lo uh hi. Lungsim kitapzanna a pian ciangin hihte lakah hong dingtangsak zo taktak ding khat zong om lo hi. A kip a kho phungpi khat na neih ding kisam hi. Asa kumpipa in Judah mite kiangah a nuntakna uhah Pasian a phungpi-in a koih nadingun gen hi. Taktakin na nuntakna ah a phungpi a na koih peuhpeuh pen na Pasian ahi hi. Khrist kiangah na nuntakna na kipiak ciangin amah a phungpi hong hi dinga, ahi zongin biakpiakna tawh amah na letkip suak ding kisam hi. Paul in na lungsim uhah Khrist hong teektang semsem nadingin thu ka ngen hi ci hi. Na nuntakna ah Pasian a phungpi ahih leh ahih loh bangci theih ding na hi hiam? Pasian a phungpi hong hih ciangin amah na bia hi. Ahih loh ciangin na lungkham hi. Lungkhamna cih pen Pasian kinawlkhin khinta ahih lam phawnna meitang, warning light hi. Pasian a phungpi ah mun na piak lian ciangin lungnopna na ngah kik pah ding hi. Lai Siangtho in Pasian kicinna tawh kidimna lungsim hong tung dinga, no hong lungnuamsak ding hi. Na nuntakna a phungpi ah Khrist in lungkhamna a hepkhiat ciangin tua a thupiang pen lamdangin nuam mahmah hi. Nihna, ka nuntakna ah ka gamtat zia ding bang ahi hiam? Hih pen thuzui hihna, discipleship vai thudotna hi. Bangci nam mi na hi ding hiam? Na sepna sangin na hihna Pasian lunglut zaw tham hi. Tawntung mun sungah na kensuak ding pen na nuntak zonna nasep hi lo a, na gamtat zia ahih lam ciamteh in. Na nuntakna sunga na neih ding le na zat dinga na deih gamtat zia cihoihte gualsuk in. Tua adingin Kha Siangtho gah tawh ahi a, mualtung thuhilhna sunga thupha ngah mi tawh ahi zongin na kipan thei hi. Peter in na upna masa uh tungah gamtat zia hoih, kha tawh kidim thutheihna, kisekna citak, lungduaina gina, lipkhap takin zahtakna, maingap huai dingin thunopna le it sik lo a itna cihte behlapna tawh note hong kipiasa thulamtohna ah minit khat zong mawk beisak kei un ci hi. Na tuk ciangin lungkia kei inla tawpsan kei in. Khrist tawh kisun gamtat zia lamtohna pen khantawn sep ding nasep hi. Paul in Timote kiangah na gamtat zia le na thuhilhna thu a nihin kiptak lencip in, kiheikhia kei in, tua munah om kip in ci hi. Thumna, ka nuntakna ah ka piakkhiat ding bang ahi hiam? Hih pen sepkhiatna, service vai thudotna hi. Khrist pumpi sungah nang sepkhiat ding bang ahi hiam? Na kha khuttawite, na lungsim, na hihtheihnate, na sungpua melpuak zia le na sinkhak thute tu-a teng kigawmkhopna melpuak zia, shape, na hih lam na theih leh Pasian innkuan sungah nang mapanna mun a hoih pen bang ahi ding hiam? Na a kimang ding thu bangci sep theih ding na hi hiam? Pumpi sungah na ka sepsak dinga hong kiseh belpawl tuam khat a om hiam? Na nasepna ministry na cinsakna pana hong piang ding hamphatna hoih mahmah nih Paul in hih bangin hong gen hi. Tua na sepkhiat uh nasepna in Pasian mite kitangsapna a cingsak bek hi loin Pasian tungah nakpi-in lungdam kohna zong piangsak hi. Midangte na sepsak dingin hong kisui hi mah taleh Jesu nangawnin leitungah a om lai-in mi khempeuh kitangsapnate a dipsak zo hi tuan sam lo hi. Na melpuak zia le hong kisuih zia dungzui-in kua huh thei pen ding cih na teelkhiat ding kisam hi. Kua huh nuam pen ka hi hiam ci-in kidong in. Jesu in note a va pai ding le a kipaisuak ding gahte na gah nadingun kong sawlkhia hi ci hi. Eite khat ciatin gah a tuam tek i gah hi. Lina, ka nuntakna ah ka genkhiat ding bang ahi hiam? Hih pen thu um lo mite tungah na thupuak nasepna mission vai thudotna hi. Na thupuak nasep thupulakna mission statement pen na nuntak ngimna thupulakna life purpose statement i khenkhat hi pah hi. Tua sungah na teci panna le lungdamna thu mite tungah genkhia ding ci-a na ki-apna zong na hel ding kisam hi. Nuntakna sungah na theihkhiat thute le leitung mite kianga genkhiat nopna lungsim ahi Pasian hong piak, Pasian zia tawh kituak na lainatnate cihte zong golhsuk huai hi. Khrist sungah khanglian semsem lecin Pasian in paikhia a na kuanna ah na mitsuan deuh ding mi pawlte hong theisak thei kha ding hi. Nang pen nu, tunnu ahih kei leh pa, zuapa khat na hih leh na sep ding thupuak nasepna lakah na tate Khrist a theih nadingun khansuah ding, amaute nuntakna ading Pasian gelsak ama ngimnate a theihtel nadingun lamlak ding le leitungah amau sep ding thupuak nasep a sem dingin sawlkhia ding cihte kihel ding hi. Na thupulakna sungah Joshua thupulakna zong na hel thei hi. Kei le ka innkuanpihte in ahih leh Topa na ka sem ding uh hi. Man hi. I genkhiat thu pen i nuntakna tawh i lahkhiat ding le i taksuaksak ding kisam hi. Thu um lo mi a tamzawte in Lai Siangtho muantak hi ci-in a san ma-un ei muantak maw muantak lo cih hong thei masa nuam zaw uh hi. Tua hangin zong Lai Siangtho in Khrist lungdamna thu a kizahtak theih nading namin nungta hamtang un hong ci hi. Ngana, ka nuntakna ah ka khua le tual ding bang ahi hiam? Hih pen kilawmtatna fellowship vai thudotna hi. Thu um midangte tungah na kipumpiakna le Pasian innkuan tawh na kizopna thu bangci bangin na lakkhia ding hiam? Koi munah khat le khat cih thupiakna Khristian dangte tawh zat kisin ding na hi hiam? Koi pawlpi innkuan ah na a kimang sungmi khat in kihel ding na hi hiam? Na picin semsem ciangin Khrist pumpi na it semsem ding a, tua adingin na kipiakhia nuam semsem ding hi. Lai Siangtho in Khrist in pawlpi itin pawlpi adingin a nuntakna pia hi ci hi. Na thupulakna sungah Pasian pawlpi na itna thu lahkhiatna khat na hel ding zong kisam hi. Hih thudotnate dawnkik zia ding na ngaihsut kawmin ngimna khatta tawh kisai Lai Siangtho kammal hong thaksuaksakte zong gualsuk pahpah in. Hih laibu sungah Lai Siangtho kammal tampi kihel hi. Na nuntakna ngimna thu pulakna, nang deidan nam na ngah dong na gelhkhiatna ah nipikal tampi ahih kei leh kha tampi zong bei thei kha ding hi. Thu ngenin, ngaihsunin, lawm it pente tawh kikumin, Lai Siangtho kammal lungngai in, na lungkim tawp a nunung pen khat na ngah ma-in zong at zel, puah zel, phiat zel, at kik zel cih dan tamveipi na tuak kha thei ding hi. Tua kawmin Pasian lamlahna dungzui-in Pasian hong suihzia, nang melpuakzia tawh kituak pen khat na ngahkhia ding hi. Midangte sepzia etteh theih ding na deih leh zong nong email thei hi. Nuntak ngimna thu pulakna a kicingin gelhkhiatna banah tua ngimna ngate tomlak in, kam ngah theih le lungsima teng thei nam dingin thucin tom nonote suah lecin tua zong noptuam mahmah ding hi. Tuate tawh nisimin nang le nang na kiphawksak thei hi. Solomon in ngaihsut a piakna ah hih thute na cihkik theih pahpah nadingin na lungsim sungah ciamteh lecin hoih ding hi ci hi. Etsakna tawmkhat en lehang, ka nuntak ngimna pen lungsim takpi tawh Khrist bia ding, ka melpuak zia dungzui-in ama na sem ding, ama innkuan tawh kilawmta ding, gamtat zia ah amah tawh kisun ding, ama minthan nadingin leitungah ama thupuak nasepna cingsak ding cih teng hi. Ka nuntak ngimna pen Khrist innkuan sung mi khat hi ding, ama gamtat zia etsakna lim khat hi ding, ama hehpihna thu a semkhia mi khat hi ding, ama kamtai palai khat hi ding, ama minthanna a kilangsak khat hi ding cih teng hi. Ka nuntakna ngimna pen Khrist it ding, Khrist sungah khanglian ding, Khrist thu genkhia ding, Khrist pawlpi tungtawnin ama na sem ding, ka innkuan le midangte zong tua bang ahih theih nadingun makaih ding cih teng hi. Ka nuntakna ngimna pen thukham lianpen le sawlpina a zui a mang dingin ki-apna lianpi khat nei ding cih hi. Khrist tawh kisutna pen ka lungtup, pawlpi pen ka innkuan, kuatlat pen ka sepkhiatna, kuatlat pen ka thupuak nasepna, Pasian minthanna pen ka lungdeih, ka lungsim sungah ka nuntak zonna nasep, ka innkuanpih, ka ten nading mun, ka sangkah nading mun cihte tawh kisai Pasian deihna bang ahi hiam ci-in zong na lunghimawh kha ding hi. Siang gen lehang hihte pen na nuntakna sungah a dawl nihna thute hi pana, a vekin Pasian deihna tawh a kituak zong ahi theih nading thu tampi om lel hi. A thupi penah bangbang na sem zongin, koikoi ah na teng zongin, kuakua tawh na ki-innkuan zongin a tawntunga kip Pasian ngimnate a cingsak na hih ding ahi hi. Tua na thukhensatte pen na ngimnate a cingsak tuam ahih ding kisam hi. Lai Siangtho in mihing lungsim sungah geelna tampi om a, ahi zongin a tangtung pen Topa ngimna hi ci hi. Na nuntakna ading Pasian hong geelsak ama ngimnate kip paisuak ding ahih manin tuate mah mitsuan inla, nang geelnate mitsuan kei in. Nuntak ngimna thupulakna ah na sih ciangin nang thu le la tawh kisai midangte in hong tua ci gen le uh ci-a na utna teng bulphuh in cih ngaihsut piakna khat ka za ngei hi. Nang hong kipahtawina kammal a hoih pen ding teng ngaihsun inla, tua ciangin na thupulakna gelhkhia in ci hi. Tua pen siang gen lehang geelna hoih lo khat hi. Na nuntakna a bei khit cianga nang thu le la midangte hong gen teng pen thupi masa lo hi. A thupi a phamawh thu khat bek om a, tua pen nang tawh kisai-in Pasian in bang gen cih thu hi. Lai Siangtho sungah kote ngimna pen mite lungkim nading hi loin Pasian lungkim nading hizaw hi ci-in kigelh hi. Hih nuntakna thudotpite na dawn zia teng Pasian in ni khat ni ciangin en pha kik ding hi. Na nuntakna ah Jesu a phungpi-in na koih hiam? Ama gamtat zia na nei to hiam? Mi na a sepsak dingin na nuntakna na ki-ap hiam? Ama thu genkhia-in ama thupuak nasep na cingsak hiam? Ama innkuan itin tua sungah na kihel hiam? Thu a kisim ding pen tu-a thute bek mah hi. Paul in kote lungtup pen kote adinga Pasian hong gelsakna ciang cinto ding cih ahi hi ci hi. Pasian in nang hong zang nuam hi. Tuma kum 30 lai-in Sawltak 30:36 sunga laigual tumtawng khat in ka lungsim hong la a, tua in nuntakna a ka manawhna mun hong kikhelsak hi. Tua laigual tomno sungah kammal 10 bekbek om a, ahi zongin ka lungsim sungah siktulsa tawh vuhvang bangin tua kammalte kip den hi. David in ama khang hun sungin Pasian ngimna bangin na sem hi. Tu-in Pasian in David ka lungsim hong tuakpa a cihna hang zong ka theitel ta hi. David in leitunga Pasian ngimnate a cingsak dingin a nuntakna na kibup ap hi. Hih thupulakna sanga a thupizaw mualsuang om nawn lo hi. Na hankhuk suangpek tungah tua bangin a kiciamteh danin kingaihsun dih in. Nangma khang hun sungin Pasian ngimna bangin na sem takpi hiam? Ka sih ciangin mite in kei thu le la tu-a bangin a gen ding uh cih pen ka thungetna hi. Nang thu le la zong tua bangin mite in a gen nadingun thu ka ngen hi. Hih laibu nang a dinga ka gelhna zong tua hang mah hi. Hih kammal tumtawngno in nuntak zia a hoih pen i cih bang cih hong lakkhia hi. Hun ciangtan om lo tawntung mun tawh kisai thu, Pasian ngimna pen hun kiciangtan tomno kal nangma khang hun sungah a sem na hi hi. Tu-a teng khempeuh pen ngimna tawsaw nuntakna i cih pen hi. A beisa khang mite ahi a, mai-a khang mite ahi zongin, amaute in tu khang hun sungin Pasian ngimna bangin na sem thei lo uh hi. Ei bekin i sem thei hi. Esther mah bangin nang zong Pasian in tu-a bang dan hun a ding mahin hong piansak ahi hi. Pasian in tu dongin a zat ding mite zong zong lai hi. Lai Siangtho in Topa in ama kiangah lungsim khempeuh tawh a kibup ap mite a thakhauhsak nadingin leitung bup tengah zong kawikawi hi ci hi. Nang Pasian ngimnate adinga ama zat theih mi khat na hi ding hiam? Nang khang hun sungin Pasian ngimna bangin na sem ding hiam? Paul pen ngimna tawsaw nuntakna tawh kalsuan hi. Aman kalsuan simin ngimna tawh kung lamah tangtakin ka tai hi ci hi. Ama nuntakna a hang bulpi pen ama adinga Pasian gelsak ngimnate cingsak ding cih hi bek hi. Aman bang hang hiam cihleh ka nuntak leh Khrist ading hi a, ka sih leh a hampha ka hi hi ci hi. Nuntak ding le sih ding vai Paul in kihta lo hi. A hinga a si zongin Pasian ngimnate a cingsak ding hi lel hi. Aman si lel lo hi. Ni khat ni ciangin thupiang tangthu a bei hun tung dinga, ahi zongin tawntung hun ahih leh om paisuak ding hi. William Carey in mailam hun pen Pasian kamciamte zah mahin lamet om hi ci hi. Na ngimnate cinsakna ah a haksat hun a om ciangin lungkiatna in nei kei in. A tawntunga kimang ding na thaman phawk in. Lai Siangtho in bang hang hiam cihleh a thuneu a sauvei lo i gimnate in tuate khempeuh sangin a thupizaw pek tham tawntung minthanna khat eite adingin hong ngahsak hi ci hi. Eite ni khat ni ciangin i vekpi-in Pasian kumpi tokhom mai-ah dingin i nuntaknate Khrist tungah nakpi lungdamna le phatna tawh i ap ciangin bangzahin nuam ding cih ngaihsun dih in. Tua hun ciangin i vekpi-in nang na kilawm hi Topa aw. Kote Pasian minthanna, pahtawina, vangliatna ngahta in na khempeuh nangma piansak hi. Kisam na sak manin kipiangsak hi i ci khawm ding hi. Ama geelna hangin amah i phat dinga, ama ngimnate adingin i nungta tawntung ding hi. 42, ka ngimna tawh kipawl lungngaihna, lungngaih ding thu, ngimna nei-a nuntak bek mah nuntak taktak theih nading lampi hi. Phawk ding khawkneu, bang hang hiam cihleh David in ama khang hun sungin Pasian ngimna bangin na sem hi. Sawltak a lian 13 a neu 36. Ngaihsut ding thudotna, nuntakna sunga thudotna lianpi ngate ka dawnkikna bang hun ciangin gelhkhia ding ka hi hiam? Cik ciangin ngimna laidal tungah gualsuk ding ka hi hiam?